Аныгы үйе бир көстүйте кейнар биремени эккерете сылжар курдук сананар. Онын же була набыты неген толыр ботоғына, қайдағары кейі үксыр, уна саната түйер. Мен аспыка бериге кәпсе әбетен бұ помадора ден нема тұғынан. Ол немаға болағаны кейі була набытыттан самый устығын таланылан бастықынан оңырлықтақ әте. Оны же ол бастықы устығын оңырдағына ана кеннекей бұ келер жылыларын олық же аға неген біле оңырлықтақ әте. Тұтып күнчік әттеққа судырғы күрдік әп. Ол ғынан барынжа олыққа келері әргін ақына сен устықтардақ ғырақан соғыс әбет. Мен оны бәем жабар обалан барамын еніктен санатым. Онтын бүгін мен өсі бір нема тұғынан кәпсеқпен бағарабын. Бұ жоппон немата кайзен ген аттағы бетсе. Бұ кайзен нема іс құхауыны жақайдағы дегі. Қолыбыра арай кейі бәйті бір туғары саңаны жай оғыр келері әргіннағына қолыбыра ұмық тылынша өретер болын сеп. Кейі бұ саңа жарғыр күн айы. Күн айы көтіп бәккері бір әрі мүнітені анықтағы бетші. Қолыбыра күніс 12 час кімен бұ бір мүнітені анығын бұ ұмық тылын өретерге ден. Оны бір мүнітені қаяндағаны анықтақ. Орчауына жабу қасыры күн аспытын кені бұ жарыға кенеға тоқ болан қалары бет білем. Өріяқ нұтшылы привычка. Оның жабу кайзен ден нема әмейін қадары тікіп сәтаққа мек сұтырғы күрдік. Гүнан барын жабу болан көріяққа әме нада. Онтын бігігі әйгі бері бетін сағалығы бұд, әнік ден тұрамыд бүгін бігігі тұғы білек бетей. Микрозайым ден ыларға көхәлін әқпетіне бігігі тұғы білек тәқ бетей. Саңа да қыбар тұғыра жек тәқ болуын сө, бігігі бұ тұтатшыттан ылар бұтығар бәрі бек келек тәқ бет қаяндағаны. Онна үлі инспекциеті сөбәлір. Профвизит, она онлайн инспекция әңінден тұғой, бүгін жаманы бардым бігігі әйгі беріге білек бет. Білергіт күрдік бігігі бері біт ағыз эфирге үлелер, WhatsApp нөмірдәк бет, ағыз 914-279-62-612. Бұ әппет темелер бір әйгі ұйытылақ болақытына, оны бәғі тұттан санағытын ен үлістеқтін бағардақытына сұғыярын, береме көңді дағыны, қаян дағыны ме ұлжыттарыттан ұйытамыт, құрой ұлық бұт. WhatsApp нөмірін санатым, ағыз 914-279-62-612. Жә бастығын маңын әппетен бұл бастығы тема біт микрозайым ден. Барыданы істі біле сылжа біт бұл денгі да зарплаты ден, денгі за 2 минуты, әнін ден жа кейінері ұмсырдық, ұмсығыту құрдық бұл бәлерін рекламаланар тәрілттелері. Бұл мантан жа қатшы есіларғы нақпытына бігігі тұғы білек тәқ беттей. Ол тұғына бүгін кәпсет еқ бет, мені студияға бүгінгі бастығы ғылжыппын ұңырабын Алексей Константинов. Правовая республика ден юридическая компания юрия. Алексей, өте күнінен. Микрозайым ден ұта жа барыдағаны істе біле жабыт, кеге ұнықка жөп, біле қамнасқа еңділі біле қарақатшық ебеп болағаны ең жонлар бұл микрофинансовай тәрілтелер үңілерінен тұғаналар де. Бастатан тұрын бігеге тұғы білек тәқ біде жабу микрозайым ден ұларғынақ бұтына. Тұй бастатан тұрын кредит, онын микрозайым тұғынан ұрататын біле қынады әп. Кредиттен именно банкнер берелдір әп. Ол нұжы доғырға барды ғазының болыр, то есть қанның бірігіңі, қанның сұрокы и так далее әп. Займден именно физлит солыртын олыр жанұр әп. Одна ұланын тоқтелдір. То есть доғырғытын, условиятын, имбартын ол кейінгі кітті бәат оғынау. То есть сұрогуын, бірігінін и так далее бартын бәат оғынауыстан берәт. Оты именно микрозаймы әті тоқтен болыр. Есі ме? Есі ме? Есі ме? Есі, но юрлицы әті. Лицензиялақ юрлицылар. Ол кейінлер ұжа қайылылар. Займ берелдерер ұлған бірігіні и 40 срокке берелдер. То есть білінгі тұрғынан бір бірігін күнге олар, то есть 365 бірігін сылға болан тақырысыр. То есть денек берелдер. Ол аты чоғына, Алексей көрмен, бір үйгі ұлар болақтына 30 бірігін өтелуі, күнге бір бірігін болағына де, 30 бірігін, бір үйгі. Нағал бәқте? Білін, әмінің әлбәқ, но білін, кетен чоғын 9 сылттан хаға зоқын тақығыда, оның әніктен сұрылдар. Білеген, опсы сұғымы ескен ұбықыттағыр, балтара төгіл ұлаты ұқтағы.
То есть, любите хинчане лахане, и тюрдем без хинчане бату лехтахан. По закону хэп. До этого дед, и китинчан он тоска дал тюрсивит джоннор, займер дал джоннор, кинега тюхэ бар бар энергетиллер. То есть, он суттер и он вартен адабрэдиллер, то есть, он уже взыскание ланха, а не кирам баралдар хэп. По поводу тохтен тухна, если кэп всех маравн. Микрозаймнар голан, в основном и кеориан бар. Если, например, джоннор бэлэхтан тюлэвэттер булахтарына, бастыга вариант либо коллектор гатлыллар, либо икиз варианты уланы хайыллар. Судке берілдер. Оны суд орақ тақар хэп, судебный производство ден. Оны уже приставтар алыналар, оны приставтар уже өлеліспетінен керем баралар. То есть, хайыллар. Официальный хамнастақ болған, хамнаскадеттан туталар. Имуществалақ болған, имуществалақ, тегар арестор ұрықтырын хэп, ограничения тұр ұрылар. То есть, выезд за границу, запрет тұр ұрылар, запрет на регистрационные действия тұр ұрылар хэп. Но хорош жена меманы балар. То есть, доходтар хоқ официальный, имуществалар хоқ хэмей официальный, но оны жонырғы субъединный производствалақ болылар. Кенелер боланы хайылар. Приставтар эти производствалары переоснавливайдылар, оны потом ханаданы хүппет эти производствалар, то есть бар болылар. Оны в будущем кене официальный хамнастанлағына, үлілінлағына, енді там имуществалынағына ол производствалары харазы возобновляйдылар, оны уже нек удержаниялан, арестан керім бұралар, олген оны болбатын тұғығар сразы судебный производство тағыстадағаны юристерге обращайсекін ықтырынады олар. То есть консультациялы ықтырынады олар, первичный консультация, если оны ол юристерге түрлі ықтырынады олар, документтерін көрін қаяғын егінден. Вот ол производство қасылғы тарай? Так. Бұл жауы арасту? Производствалар болдағына. Так. Біле, үш сыл берәтшілерде? Да, срок исковой давности бар, үш сылден. Но в основном Онук болу? Онук болу. Онтан жабихе қолуыру бұл зайым ұлары ғыннақ бұтына бір договар дағып болады, қолуыру қамның бар жайы договар дағып болады. Оны бұл договарға жа туық бар болуқтағы, бұл хамай болғымды бұтын туыққа ұруқ дағып бұды. То есть, оны договарға тұр туық темар болуқтағы. Опсы сумы ескет, бірігіңі сұрылан туруқтағы регистрация и так далее, барты, но полностью не хурлон тура бухтахся. Но в основном джоннор была облеген онлайн алылар, микрозаймнар ахэ. То есть, онны кэмей берелдер. Онны кэмей берелдер. То есть, личный кабинет создавай дилдар, регистрациялан алылар, оны просто онлайн телефонтан уранырын займылан керем бұралар. Оны онны пуллағына уже личный кабинет кэтэр керем барынгы кредитін доғыргытын қачайдан лықтына алылар, оны уже бәлір хайылдар. Берелдер. Дұдалылар дейді жауына? Дұдалылар. Ота, оның кәмейін ағаны қадыры табығастақ байы көрдік. Тек олар мен ұқсы-ұқсығын ол тиемен білі баттан кәбес бәппен, ең ғыламын білі қачайдан барымын өйрәте әбін, ең оның кәйін ұчағына береме берелдер көрдік әбетші онлайн оларға дейді. Аха, то есть, в основном лейін онлайн два НДФЛ, то есть доход кутын көріқтерін надо, кредитный историятын көрілілер. Олеген білінге тұрғынан, жонлар в основном кредитный историялықта хеммер тоқос болын, хайылдар, не микрозайм мылылар. Айтың фоден артылар, дей? Микрофинансовый организация дейм олар. Толеген оны күдіп болбатын, түгір лучше мәйтерім күдіп юристерге консультациялына қанады, чтобы бартын үшені белерге күрдік. Ото тека жігде берелері судургу болан жоннор, оны қота тиеннер ұлалылар болады. Әлбәқ документ надата хоқ, оны кредитыларға қолуыра тұта бербәттер болады. Банктан туақ адабриене келектәк, бұл инфу оларға, оны болбатақ олген жоннор емер. Жоннор бұдан. Оларға судургу боланды. Онта теже бұрғығының өсі түгіл бұғарын бере қайын қолы бұра бұрғығына бұ еспеттен қасырет балтырай түгіл балтырай түгіл ұқын болу ұқтақсы. То есть, екетегінші 19 сылғы дылы қайылар әті. Оның ұқын бұрғығынары әргеден ағалалар әті. То есть, бе 19-ны ұлын, там 200-тенчені көтжүйлер, 300-тенчені көтжүйлер ол ұнық. Ине кача пытыр, то есть балтырай түгіл ұлады ұқтанатын естері. То есть, үлбәт хенчен ұлын, түрден бесері хенчен ұлын, хам әлбәбі түрден бесері хенчен ұлын. Мұнтабыты түрден бесері хенчен ұлын. Аха, түрден бері ұқын сөп. Білінгі тұрғын ұнық. Ота ке, әптен жән қолғыра түлі әбәтінші ұлан баран, қайда қатшы ұқ болан,
төлөөбөтөх, отчаан эти сутка берелер, онна коллектордар гадетінде. Вот эти колоры естях, кейх хаята ордугуя колоры сутка берелер ду, коллектордар гаду. Конечно же, сутка берелер. Хаята дышуе хуага билер гынан барын, имбиртін колор талар болла кача. Это не талаттар батыр, но, конечно, сутка берелер ордук болар, потому что судебные приказы в течение 10 дней отменяйды. То есть судебный приказ стал на юристерга обращаться к нам, и в течение 10 дней уже оно отменяет дохоп эти судебные уравы. А то он коллектор дорога бельдах, а то бельдерин кудукол коллектор дорога. То джанурго, эти моральные курты отылдар, эти бьехованы практика, вот эти бар, в основном хайлдар. Вы есть огурок пуд, делать эркалих пуд, заявление сутка верих пуд, полиция заявление хурьёк пуд, и так далее, и не тем хурьёк куттулар. Но кинер бельдар был джанур тохтон куттан алларын хэп. Олхин джанур, он на мен моральный бэлем болуқтырын ады болар, то есть заявлениены полиция верилер, но полиция... Полиция участковый делатель кельма хамы улаптыни объяснительный рылын, то тюлявы кату иден. Он их просто ухрият, билинги труынан там, ну, араханы ситуация была. Бахарам берет, ничего лаврового. Бахарам берет, объяснительный хурьянгат. Потом была нам, вы есть урок под индейлерде, делатель кельпы хаяпыт. Он их делатель келер давалахтыны, их келеры баракутсу, то есть келер давалахтыны. Келер уведомления ребятам о просрочке, то есть просрочка лахата веден хэп, и в основном у них телефонный хайлар. Вот он, ну, по батон, то горд на телефон, ну, не мергет, ну, ты хатан хэп, ары, ларир, хайр, булахтарина. Ну, главное, тебе не морально белим булаху надо. Эти коллекторы дар, в основном белеллер. Джанур хамы тохтон куттаналар, сутки верех пет заявление полиция хорьёк пут. Джанур хими куттанар булахтарина, ол хенде этеллер. Хотя бы билигин, бу он тэнчинен төлян, ол кэнда умнук пут тиллер, хорох ескен. Но он нук патах, он тэнчинен төлюет, хим бир иник тир булахтарина, хотя бы соглашение иду до горда, он стоқты надо болар, амей би. О том, что бу суманы төлятым, он и есть питаном битерден. Реструктуризация курдук оңыр холлоқту? Вот, он нук тема. Соглашение. В основном, он коллектор, рейлдер, хэп, он этеллер. Билигин, бу Алайях күніге 2 хасынғанғылы 15 тенчен төлөөтіға ескенден умнық бұтелдер. Но оны көмей айтағай механады, потому что бартер сөгілшене документально заверне и так далее болып тағып. Либо оны физлицо, оны счетугар үттелдер, но оны көмей үттоқ тағып. Потому что оны төлі құт, оны оланы хатанды қасты құт, эти кредиті төлі мүт қатшеден. Очень Алексей Манек, когда день эпикетен, когда Манек санавис курди, когда коллектор дар эриер, ин тугенергер, келдер да тугенергер, бие, когда бу тугуда тулябе, пин очень он сутка бери нереди канал. Ага, вот сутка та, ага. Сутка бери нереди на дупор, то есть тиник тугар суд в судебном порядке бахар сих пати не хун хэб. То есть сутки бери дахтерин уже юристерин интересами лехан каян, чтобы бардаграб не хаос болен курду. Ага. Он тогда арай холдовра бу маннык бу микрозайм берер терилте мин бурапын чаке стенгин дяханым дия холдовра. Отчаны мия канна үнгс ёк бүтін хөбек бұл кенелері? Микрозайм нерде. Ну, в основном, например, коллектордар коллектордары пристаптарға ең хайықтың хөп, үнгс ёкутың хөп. То есть, онны тәулі угроза ең хорьялар де. Ең раз, WhatsApp хорьялар, ссылкамар олар, хайылдар, әрейдері болалар. Онны бартын фиксируйдан қаян бұрынғыт, пристаптарға өрінген әме хайықтың лучше юристерга барын консультация лайықты надо олар, в любом случае, то есть, хембер тоқ бар вопрос болады, юристерга бар хаджықты надо олар. Он эти мин кинбан Россия кинбан сайты гор корбитем он эти бо МФО дено то чекал гастакти микрофинансовые тарелителер были из пихектера реестр дарабара витте. Ол онно эми колор мин бо лар тарелитем каян даны бар болуктах болади. Он очану Қандар бәрбекелі қағып болады? Аға, тәнік официальный сайтырға керенге бәрбекелі қытын ады олар. Мұны микрозаймдар барлар дұғықты деген оқшайынан. Бар ұлты төкіттер болуды? Өт оны көр. Аға, де? Аға, арағының ситуациялар болар. Жонлар не машиниттерге мәтіп әлілер алай. Ұяйы дегізді әліп болады. Олығын барды нек бәрбекелі подробную консультацию, которую надо, именно специалисты, направление ларга. И
ну, в основном, если там кредитер, баннер, там лар урдук полар химеш, в основном лучше. Тя бирема бин ин карыставаққа бын, ол документ ин, комиссар бын ин санаваққа бын, бұл бантын кредит ол бұдым қадары урдук урдук полар де. Но бұрығына дағыны, ары кыра... Ну, уже, барда көстерімін тұру болар бұл аде, то есть, например, там, Улхан Холсумна Лан, там 200-500 тенчина, он тюгун уже 200 сил гер тюгин, он барыгана имя барда хурулан турар. То есть, бой гетелю это хаха сумма халара, хайира, и он барда подробно еще иду хурулан турар. Че то он эти бу, маннык, терилтелертен займ, улар бархолур, хамай, тон документа, договор был лади. Договор был на чем она была, говорит, онлайн да она, лам мы не бир, батам мы умрсор тюхерсор был ламди. У нас мы у нас все тух были, сыхар были кредиты ларга им были тух тен бар боларди. Тюлюр были графики, они инден. Ол бу займ договор гарем я бар боларда. Бар болар хаб. Но кинерга лана ник иенам бода хаб. То есть хайлар бу например, то один тенчи ведлер, это лерт, например, через месяц, хлебе тенчи то люгин, волка на баргенарине уже бедлер хайлер там не. Кинерга у всех один хаос полар, барта один там. То есть хорохтурга не я ежемесячные платежи, хорохтурга хасар и было уло то лютерлер. Хорохтурга, то есть был он нам аны чила бачу сумма на телян уруху надо дем болгарами. Но барта мне уже это тен не долго говорит, еще люди изучают дыхтан надо болар. Чтобы не тух недопонимание было. А, Букулова Курдукти? Букулова Курдукти. А, септе. Алексей, бюгін бияқы кәленкеп сәбіккер, сөбелі әбіккер мақтанағын. Анта күнді көрәтшілер бейт, бейгі білеген кылғас тоқты бұл кәннеттен, аны бұл саңа квартираны туту, оны туттары документын туғынан кәпсет яқпет. Қолыра бұл саңа тұтылған бөппет квартира туғы мет бұл итағастырдәқ, джектәқ болағына беге қайдақ бола бұтай. Қанлық документ оңы құллықтағы, ол туғынан беге бұл қамсабад бай дол ағынысты батын салаятшыта сөбелеге көтіппәкке көрерін. Оны ол бұл темеға ұйытылақ болағына қаяндағыны батсапқа әме сұруын. Күнді көрәтшілер бет бұл әйге беріне бұға эфирге көрі істі сәрге оларағыт санатым батсапыт нөмірін ағыз 914 279 сүрбекке 612. Білеген білергіт күрдік әлбәқ кейі бұл саңа тұтылы әрер, саңа тұтылы тұрар әлбәқ квартирала жәлерге атылы халлар квартиралары. Оны жа қас дағыны сыл қолыры күйті өқтерінсі бұл жәтұтылы Дәе бұл кәтіхен-кәтіхен квартираларын тұтайшыттан ыларығын нақтарына қанлық документы баттығықта ақтары, тоққа болғымтану ұруқта ақтары, бұл қолыра саңа тағыны квартира тоқара итағастақ, джектақ болуын сөп, оны бардың жәбірі беккелен бұл саңа бас білетші документ баттығықтақ, беге ол туғынан жекепсет еқпет, ұлжыппытын көрсіуқайын Кәтіхен-кәтіхен жа, кәтіхілі әқпылыға де бұл қаңа квартыраға жа бұл кейлерімін үйері көтіхі жабын. Ол жа бұл үйерін көтін де тұрымын бейі ұмның ұқтақ бітті. Тұғы барды документнақ бұл ұқтақ, бұл тұғы бардың жа бірі беккелен оны ұлы ұқтақ бітті. Қанның документы баттаға бітті, бұл квартыра бұл үліға керіп болығына тұтатшытты. Қолығыра де бұл күнге Құттанмаққа, Долғылбаққа тұтасыны қолуыра әхияқы бұл күнге кәлін деғатын ұлынден білдіректі қолуыра бір еңеттен. Оны кәлін де бұл ұларға бастан тұн договор дәлі оғы строительство деңгіт елігітер бар, әлі бұтас бөккет де тұтарға кейлі. Еті бастан ұлар бар болады, бұл кейлі, әтін ханға тұтылған әрер жеға. Договор дағыр, бастығы бұл тұташығы кәлергер. Ол документің ұлықта ақын, оның әде ұны бастатан тұрған ол документің қолбыра бұл дейін черновой отделка болады, чистовой отделка болады, ол ұнынақ тұқыры бұлтың Көріқтақын, бәтші площадтақ, ең бұлықтақ, мұнан пергіруатқалақ, мұнан санғызғыл тұруқтақ ден. Оны де қолыра застройшық әтті, әхе бұл квартира көрілгі ден
хуриттарагат. Онна ол эпичастер эркелингидде квартираны кирен көрүгүтөр бастан тасыттүттен хагалан анын көрүктакыт. Ону тө белимненерге холур мене кумалах парагат. Бягат тох ден паспорт гүтүн лагат, ол договор гүтүн лагтакыт. Эбетер кемемет атын кехи келен көрөр эхиятан келбеп булахына деберин стак булукта. Онун холур мене кумагы тутан барат, хурунарга улучка. Тоого мет мене сыгылардах, замечаниялардах булахына ону курьеркына. Онна хоров дөндөр даже онун тохтак бумарны скотч тенне паралар холур бу эстените мана найдамбыт, түндүк айдамбыт, инден сразу сыгырын эркына. Олар билетинен эркына. Анагыскы хор көрдөргө мунуп атты. Онна холур радиоткаларга үлөдү дохту ден барстойдук телефон зарядниген дебраллар. Онун телефондору мындык анне көрүлдүр. Радиоткалы дохту ден. Онна зажигалка дебрака, эбетер списке. Онна ол сокка. Холур вентиляцию лир дохту ден зажигалка мынтан көрүлдүр. Эбетер түндүккө келендер мындык савылдан турдагына уматалар, ону үрө турар болгона кызрат камсыр болади. Бул эгенден онук билимден келек кана да. Онна лампа. Онткун лир дохту. Эриен көрөн үлөлүрүн эме бербек келек. Онтон фонарик так келек кана да, эбетер бул телефону фонарик так. Кызрат бул достройчугун Черновой булдагына лампа так оксан узелгер кирегер канага кос. Ол эгенден тиктерин көрөт кана. Онна, конечно, рулетка. Бу эң мэрэдирге. Оннатан уровень имел ихтен. Түндүгүн подоконнигин ин канеретин ин көрөт кана. Мостагы эмеде? Мостагы стенага ин көрөт кана. Ол бура ол долевойгон тох тең урулуп булачы. Стенете көндүрүлүп, потолого көндүрүлүп, мостата көндүрүлүп кеткен. Хорукка онну мостата көндүрүп, потолого көндүрүп ден хок булачы. Ол эгенде онна договорго тох тең сурулуп утна. Ол эгенде онна жакалангынын стена мери жактахын. Онун хутта колубура каракка күрдөхүнө улахан онну жепек хок булганача кутталах хок. Онтон хорук хулучайга колубура даже ол Пергородкан ханьяры, эбетер атын хинге турар, эбетер вообще хоқ бұл алын сөп. Ондыққа де дефектны ведомыстен баттағалар, или акт осмотра. Онына тон үші туу көрек қынада. Ол вытяжкан ең әптімде. Онына тағығар, ол бұл прибордырғар, ән дегар тоқтен электрошит, ән духовка не тура была, чистовой подключ была она. Лорон такой не лид духовка, он на прибор дорогар, пломба не тура была так. Хлоп электричество не кенигер, лун кенигер. Тут тула электенди. Тут тула ект. Лора хорок тока он так раковина лах, ин бан лах ин булар. Он не ол вместе те тура ду, или аджамуту, или краны лид ду левет, такой он хэп. Он на хлопра хорок тар тикене черновой была она. Кырып подводка анда келен турар, анда счетчик турар, анда кран турар. Мундукка. Именно ол месте турар булакта, ал уже дептен ол эй хатардылы биттен хурга хок булагана договоргар. Онткун көрөгөн. Онтон түнүккүн ал уже ахан сабан көрөгөн. Бул үрөт ду хок тери хин келере. Онна ал уже бу месте тигер турар ду хорок хидерге түнүктөрө вообще хок эбетер атын хирге булган хеп. Эбетер вообще Улухан холст түнүктөк буланы кине көп караки мундукка түнүктөр болууну ийеп. Ол эгин ону баратан тон өйдөн көрүкө даже билген услугалар барлар. Туркө кыл эн бу тугу квартираны хорук жондор хорыен биле не устойка телетери улбаттар. Уруттан ол Москва эн ондук. Бих кемтер ондук та бих кетаен кетаен же күлүш берген нактарын. Тетерин соктан. Соктан ол өтүн септеби күндүкчө. Ол хорогор хорок жондор ондук достройчиктан не устойка телетен ларылар ондук же раз бричине болуп була или бат таспаттар. Ол ондук түнгө бидин хакконун тохтен независимый эксперттен бар болбу да. Ол кене Хура сөбілігі уапсайтыл бұл батақтырына де бұл эксперті көрілікенен мәрендер. Ол емінің нормативтарға әппеттігі дұғы оқыты бұл қанеретін еген. Оның температураны ең мәрендер әп.
температура ден этер булаха. Колура кэхны кэнгэ квартира уларга храда билдер. Ханан үрэрэ, ханан тэмнэгтэ, мундука колура черновой булагана мундугун... Мусин бол бухон. Сигирби, тонму дейн болар була. Онныка даже ол эксперттер кэлэнэр тепловизорына көрюхтырнэп. Онны колура кэхи харагар билдэвэдэн хэн бағар ол шоба қандары трещинын лақын болдағына өтіптен болдың болады? О, еттен еме көрілдір. Көстер болды тіпіл үйбірге. Оныттан ол тоқтырға электрочетчикке, прибордарға, аңға рейін гарантийіне айталу онын бар болықта. Оны ең біртіне берікті. Вот эти колорочи тюнюги и нет, тебе чара колор. Тюнюк выполнен, хотан колора бо и та гаеки на хайдах только нюрба полади. О, хотан нюрба. А, он у чего хайдах полари? Вот он не случай, кенники он хо, урод кут случай дергунок парте. А так колора, видимо, ол закон для он встретить студент это не ен ол хвилеспе полахна расторжение ватахан. Достроить как-то. Мы в одной квартире убак пиндин. Вот что я хочу тренировать, он были брыгнут тренировать. Вот это, конечно, ну, когда табугаго хлопра урут ол и кихал на рате не аге сына корабла блин. Он ну квартира на убак пиндин. Он полегин, он все ипотеканты людям. А что себе Герберт ере выпинде? Онтон, онлук случае, когда кине проигр эпитир боллана эре эньихл, когда эньин бастан квартиран кеден ол диригер вот эксплуатацию решением вот в эксплуатации батас пупулахтах, ол бупулахтах, вот чоны бидде яхаку люхи бирихтах. Когда урод эрде ак прием кип ключей где маран бирен кеби хем баран решение, тан кене кине лар бол это. Строчек. Блин, именно вот дед, вот улам пипнекил бити кенитен, оно колор строй не дорин барата кварар. Бу именно проекте пятир до дня. Колор тун нюгин им блин он хен онук атан булан халарин бол батах. Колор даже перегород колорин халанин ханан турарин им барата кварадлар. Блин, он хен нари барстой, он на колора бидигин квартиралерге автономный гадовый отопление дин. Он хен он тукун име Мы гадовые, хотя он улетит до утра, он гарантийный паспорт, не импортен, который в Канаде, вот он на берегах достройщик. Он на нами в вытяжках. Хлопра вытяжка не ехала, лева была на день, баску тут в гардах, в сетях была. Хлопра бетон не чахай был. Он там курор для денег, да без игры, а там какие-то маты, там Темные холоры, олорон кэгэдэллэр, олэхэн тух, блин, притовщиный клапан иген баллар. Олэхэн застройчик, он притовщиный клапаны эрдэттэн турорар, рухтурга. Онтон хорогор, ол үлдэбэт боллагана, эн, ол засчёт застройчика бэдэ, притовщиный клапан турорухтах. Бэдэ. Оны холоры недоделкалар ден боллагана, ол... Существенные, несущественные динатылар, оны оқылуыра кеге бұ конкретно бұл бақшықы бұлықтақ дейін тұлының әппәккен бұрта нормативның барар. Оны әнхен бір квартираларғар күвістуаққан, күттамаққан бұ тұғы хөбілі аватаққын сұрияны еқтақын. Оны застройчық ұлынар ду, ұлыматты онтын ол көстені әр бұла. Ән ғұры бүккін бағар кене хорошо оңырауын дейір. Хоровар кайякун, крахосте, дедадел калах полагана. Хорошо, мы берем квартиру на лаван, глюхин лаван, он багар, он уларитарен дир, а ветер мы берем ангром дир. Это акта хабарта хурлух так была, да? Акта хабарта хурлух, дефект не ведома сидели на перемещании ден, он на барта хурлух так. Он это застройщик, хлора, а то он хонок и хигар, ол сурлуда уларитах так. Квартира күлігін ән ұлымықын әп, қылып, отчоғына кені бәті ол егер кенен оңырақтақ, әбетер күліскін ұлан барыңын бұй әппіт береметігер квартираң арен келдіріқтақын үлбеттірін. Оны ғырақ жөндіртің түргін осты керәрілі күлістерін ұлан барыңдар ремонт оңыралар. Оның әсті тоқтен бәрді
урод клубра бу недоделка не бен орон актан мраген эн достройчики толя дихан блин он был батах он алтон хону гехир он рухтах ти икки гехир бити ти маане пидинчо он бли рулет калах калих тахти он клубра жайте ол рулет канан дебардан кемейден рай джем енерай кычан ин калбут ту бетер төттөрдүн уларына улап пополо жайдак болор ити улук эник случайдер албахтар клубра мен бем случай бер эми арай достройчик сурук хурида чүйүс уступ тенчени эбитөлөндү бу квартиран кеңен халбытты аны мен чүйүс этип эс кандай дем мен де эми эксперт так бардым аны РСТИ халбыра замерчик так дидим аны тие мерадатып тех паспорт оңтурдум отте тие очолугу тех паспорт жен бар тех паспорт оңтурдум аны мен сот тамынын наоборот достройчик мен халтып он тенчени берек так о ти бар наоборот качан так бут он то не день берет, он хода хода день было. Он то не хуже независимо от того день мэра дотивит, и того без того не берет, да хрен нет ли. То есть хуже тут ту без того. Не день то либо то стали без того не то. А вот да что день до день. Полура он никем не был отче. Один хаян на не бу получит кетен мэра дихатен надо. Бедный тем более рахны лазерный приборин мотобар мэра дихат. Түрген, қолбыра бәғат, хатан мәрі жәбәк болдақытына ол эксперті жәбірі қытын. Қолбыра техник тридацияң ұрыр тәректелі балдыр де ол нүнге. Жантын, оны де қолбыра те тұттым де ол ғынан барын бұл тұтатшы хембер туыра гарантия беректі ол бар құсты бұл қараққа көстібет туғыра хембер жек бар болан қалын білі көстібекке қалғын хөп болаға де. Ол кеннеке көстен білден қалылағына туғыра білі те гарантия ден болыр бұл қайдақты де. Оның кен бар. Ол бұра кей бұл квартиры ақт баттастым да бүтті бәм бәвір ол федеральный документ 214 о долевом строительстве деньги. Бу барата ол нуге барар регламентируется кенар. Хора бу диага без сил гарантия лах. Эй, ката үш. Без сил егер туга мет онук эстенен хайдан халар ду үрер ду онук случайдерге застройчик бәтен сотугар келен бартын орын берихта. Онны эн хулура эстенен хайды пула ромна онук же ремонини бартын орын берилер. Онун кехи куттанмакка иди баттаган сөп. Онна дени таганын бул инженерный сооружение де колбура оборудование ден бар. Колбура бу сантехника, отопление, вентиляция деген итине 3 жыл гарантиялах. Ол ген ол егер бартын үйдөн көрөк дей кынада. Эпаха. А вот эти эсеманлык тем бар же колбура. Бу туттум же бу арай жебин, она уже бас бем бас билетчи боллум. Ол кеннеттен қолары маңдық тұппат болы қатылдары бітті, ой терген білік бар платата ағылын барыр әп. Оны тұтатшы бәйті әлін ол ақтыны баттығын өпті қолары бұл бас біләтші тәу? Бұл законға ме әтіне флучайдар әме барытыр дәттен көрілі біттірі қолары әйеқі бұл квартиран кәлін ұл дейір, оны хорық кеге вапша кәлімен сөп, ұрыт баша сылы-сылдан дед тұтылылан бөпірден кәнеттен кәлін күлістерін ұлбат сөйті албыт боласыды, телефон әппетті әбәт. Олары бідеген оны кәне застройчик әйеқі заказнауынен сұрық сұрыер, әбәтер электронның почтынан сұрық сұрыер, әбәтер құлыры дуанлыр, оны әйен кәлбетін кәнеттен әлі баттатан өдімелене тұттарар. Онтан әне ол квартира ұлауын ден дататан хағалан, құлыры үкі ұстата әне оның күл баппын дейін ақастыны жүртуінгер, үкі үйінен одастыруының порядке бұл ақ баттағар. Оңтай ұнтынлы әйгіттен бұл әне петнеске кейлі коммунарның бірті еқі ағылын ехер. Отоның оны хөбілеспеп олақпын қанда болауын ерчен? Хөбілеспеп олақына дейін оны суытынан әрбарар. Суыт. Оны тейін ол өлмешене бірттен закондан барар. Оған кенген барар, оныттың адвокаттың ағын, қолғыра дастыручыңын, конечно, бәті юриста. Оныңын беремір, өттерекін сөп, оныттың ол сұтқан абырот кәттіраңын, қолғыра кәйттар бұдты судебный расход әмет өлі. Оны төлірге. Қолғыра ипотекалақ бұлқын, ипотекан әме еңі ағылда тұрыр бұлығын бір. Коммунарнен әме ол акт Бүгін нағаш үй сөбелері бердінде, күдікі тұттар, оныты үлелер білді тұқтар сөбелер болады. Мақтанабын, күдік бұл маңдық өрілі ақ түгені, бұл саңа квартира келіне,
тухтаны тыны хейдәбекке хаявак комета барыда этенге болын дияққа дихаңа квартира еңіл айтшыларға олгынан барын беребеккелері оны документ баттарға хем бир олық ме болғымдылық болуға енде мақтанабын күнді көрәтшілер бет бейге бұ беребет түміктүр түмегар бұ үлі инспекцияты сүбелер ден кема көпсетек бет проф визит онлайн инспекция еңін тұхынан бүгін бейге кәлін специалист көпсияға бейгені күтті бірге боларын. Бенеденик айы әйге береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қайт. Бұрапкын біл тұтыс тұған онна қарчығын қалыңатарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа білеге ұғуер, үләға идаға сердет әйге берені көрергізгер әңірабыд. Онтан әйге бересерді күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға? Жек әрген күні. Олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы күйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын кәрі аңар кәрі әйкетін тұғынан тахарыны көрігітігәріңірі бұл. Күнді көрәтшілер бет бенеденікке күніз үпке қарчыға, суқа, соқуынға сығынақ әйге тахарытын көрі істілі рұғуд санатын бейге бұғы эфирге үләлі бет. Олады әйге бейгені күтті батсап нүңі сібәсті хеққатын сөп ағыз 914-279 сүрбекке 612 бейге білігін үлі тұғынан кәпсет еқпет етінне сығынақ етілердақ болақытына ұйтарын. Отан жібейге білерби күрдік бұл үліға Атан арас үліға сығаннақ мәккөрдері табардың бұл үлі инспекцияты бұхарар. Онтан кендер бұл жаңғы көмі әрі болар бұл бадақтар өсі кендер бұл маңнық мәккөрдер тақсыбатыннар ден әме үліне көстәқтік ұйталылар. Бүгін бейге ол тұғынан кәпсет еқпет, ұлжыппытын көрсі өқайын Владимир Николаев, Сақы Республикатын үлі сударыстығына инспекциятын үлі қарыстабылын отделін салаятшыта. Өтеу күнінен Владимир Владимирович. Өтеу күнінен. Дегеті жаңғытын көмелі ғыт тұғы қамет ұйытығылағы әте мөккөр қолғыр тәрілттенің күтті тағыстағына барытын әйеқі бастатан тұрын сүйірен кәлелерді. Олар әрі әйеге қолғыр жұбы маңық мөккөрдер тақсы батынлар ден. Әме бұл қатықтың қамет жәті сәреті үләтеді профилактика күлдің әме үләні ұйтағыды. Ол тұғынан кәпсет еқай. Антан бастан тұран бұл инспекция, ұдарсын инспекция тұғылан жартынарын ден картакылғасты кәтін ағарым. Бұл ұлағаны бұл қаспейді кейі үлі-үлі төттінен сығаннақ мәккөрдер, бұл ең арас түбәртілер болырын тұстырығар. Бұл тұтылшы әйдерін қайып дұратабыд, оны бұхар ағаты бұд, офсайынан. Тоғыманық тағысты енденде? Нұчылы тұл басына тақанатын исполнительный орган власти, который осуществляет федеральный государственный надзор в сфере трудового законодательства. Онтан бейі үлевіт қайысқата ден бұл федеральный закон, 204-ін ақсыз ден федеральный закон ден бар, государственный контроль и надзоры в Ресске Федерации ден. Ол бір қайысқа бұл болағана бейге үксінен таққанда үш қайысқан үрілі бұл. Бұтан мен үшілі таққанда пересечение, выявление, онына профилактика ден, предупреждение ден. Бейге мен бұл үлебетігер болағана тоқтен қайық бар, сөбелі құм бар бұл. Бейге сығымыт бұл жоннор үләхеттер, бұл баққар, бұл өттігі үлі бір әшілерге мейден. Олар әттаққан работник, онына работодатель ден. Мен болағаны бұл работодательдерге үлі бері жонға хөбелі құнмағарауын, бейіға болағаны тоқтен бар. Статья 52-я федеральный законы 248-ға профилактический визиттен бар. Ота қолыбыра бұл үлі бері әтчі кейі бейіға сұры көрер. Прошу привести у меня профилактический визит. О профилактический визит құрыдағана бейіге болағаны тиевіт, әбетаржы дистанционна, дистанционна камераның Тұқ үрдебіл барын қанлық түбертілерге, қанлық документ бірімне қағабын, қайдақ бұл маңдық нарушыне бұғы маңғы тақуатын құрдыққына тұлғыны қағабын ден сөбелән беребіт. Ол да бұрысы бейі ұрыян беребіт. Оны бұры құтыналар бұл инспекция бірі өкелі кәлі ден, бейіне бұл туыра штраптықтыры, қайықтыры ден бірді оқиялдар құтыналар. Бұл бірі өрке дәгенде, олар бұл просто қабыда бұл ұрыңаттан бұл.
она оба просто переходит на тохта болба. Вот его профессорский визит надо. Профессорский визит, бие акт в Ембиревит, буманник, манник, вопрос такой петатит, манник, манник, хитрый театр, хайер категория риска, буманник пар день, буманник болохтах, манник бар болох, где мы суверенно была Ембиревит. Куттану мы Канада, где улады, хеги ол, тугоре ол, и так, хе, кюрдю, була кельбекки, хеги, төттөрүтүн сүбе ама биэрагатти холовра үле чагыр холовра маннык то тем бир тотору кере тагас товар буллаана холовра но тууратар гадем буллаади кандык терилтелер ат холовра а биэтон хас биди терилте хим бир ыргатара болу кардык сүбе респекке амас паккара тотурга хим бир закон албе холорен хер тоңлай кварталай олор ерде дик кайып хорор дигер аны уллаана ол профессорский визиттен каса дагы биһи бу именно актуальный Великин действующий закон на кафесиан дам беребить. Бебеев дали бить, холобра, а там минтруттер, который тенгуру лехевит, фонд социального страхования, который тенгуру лехевит, федерация профсоюза, который тенгуру лехевит, университет, который тенгуру лехевит, она беха материал, бех практика, бех была, и студент практика давала. Олен, бех, как все, как все, потом была работа, уже норка, он не любил решлеге. Олен, бех, бастыка задача быть, Самое главное задача у тебя нарушение было ханьем в батах, где эти хумары, барлыки, эти дихумары, все. В профилактику лет не мегти. Оно бывает не такой дилдер, он бьет, он лох. То есть начала такая, хочу призвать к этому. Хас биди работодатель кто-то не мен надо. Бьет обращайся к нарекару, он рабу манна хайдагай, манна каразиснение хайдагай. Ол итласта, кинеха нарушение, лах, ол итласта дем был бакар, просто итлахар бьет петтивит, он не бьет. Он не бьет. Олен тут лохан кутану мы Канада. Бу имбир уле браво ден хас бидики ха хаме уле лирки ха хаме глам на хаме тохтах болран. Кумискеллях болран тухгар хас биди имбир кие долгуер хас бу хамнас хам тюре хайда тюре тая хайда. Но адгар бухгалтер дар да дел кадров тага не мебель бетер хайда хана пумана ситуация хайда болох тая хайда. Оны бейттен сөбелігіна мағалар күт, әме солталақ тияны бұн, қаз бейді тәретлерге әтекін бағыр бұн, күттіні ман, әрент ергеденді күттіні ман, бейі сөбеді түн әтірім болу, жүкізгі қоракқа, аджын кезі ұлыса дом 10 бастығы тәйгер бар бұд, оны кәлергеде дағаны күттіні ман. Әтеті, құлырманның құрық тәрелтелерге үлі қарыста болын, специяліге оқ болын, әпәден ұчылы біле охрана труда біле специяліге ден, құлығырыша ден, ұрдық білдер болады. Оның оқ болғаны бұл проф визиттен ұчыл күнчік надалақ болтақты де, оның специяліс оқ болғаны. Бұл проф визиттен надалақ, сөбілің амала, үші бәді құрен беребет мағыға. Инструкция құдықты тұтырын сөйткенде. Мандық, мандық. Оны білген бұл әте өлі қарыста болын әттігер қаран тұрда әттігер болғана бігеге администрациялар кітті шүлдігі өлі әбет. Құлы бұры бұнам администрацияда да болуын, қаңалас администрацияда болуын, қорат администрацияда да болуын. Бігеге оны сөй білдірін ағарым, бігеге қорыққа бұл қорат администрациятың кітті тәңгіне Левашкина Варвара Туровна ден салаячылақ отделға бігеге тәңгіне онына университет боламыд. Владимир Трещенов, Владимир Трещен, была школа по расследованию частных случаев Диана Риддут. Как эксперт, куда кто-то бежал на инспекцию труда, он бежал, был бастыкета попола, то бастыкота попола. Специалисты по охране труда, он ответственный кален министру труда. Он то и будет я его лар, он бежал, пока был до апреля день был нахпад, я его терпел. Он не мне ол тунан Варвара Туровна Левочкина деньги, город администрации тир в структуре янгет, а ветер же эриянгет бисиякатн хэп. Сразу тэвэн баско. Вот эти проф визит амураргу тэ мне баско, да? Мне баско. Он тон и сразу тэвэн федеральный закон 273 день мать, а против 10 коррупции. Бихи бэвэт тура жайргу мэд барта баско. Олика мискалеми баско, тон Госслужащий был. Бывали люди, которые... Вот эти школы по расследованию несчастных случаев, тен была она, но много был бут, тюген на рейхе, кровь, да? Именно мне серетер улет. Хазбиди тока херетер улет. Была она хазбиди этапка, хазбиди тока занятия ларга. Была она
буманык действующий законнары, действующий бар тохтары кайда кыны кайвиди. Холор маник твердая, когда кане кахавиди. Мы просто когда похолобра работа на высоте делает. Туго тохане сеньяри кахави, хане тох мане бары идем. То не бит не привлекает да опыт как экспертов. Технави предприятия не как эксперты привлекает да опыт, но он выпупут. Кинер мы еще бывает косяктре, бо маник полар мане полохтахти. Потом барлар мы не брал, мы был университет бега, кабинет предоставляет да в да аудитория, он на бар косямит и выпупут. Оно блин, бегем я бланды, вот блин блан холора, икис этапы ты мне, ты карток мандик интрига курдук, слышишь, хэп, а на удартан удартан не ведь. Был выел, икис там мандик полар день, просто мы не обчон дара, он на мандик полар день кости ведь. Там командная работа, хас биди специалисты мандик, еще бывает там мы тхай. А чем люди дают пинать эти холора те, ну кто геннери, а раз это тен кореот холора, эхи гидет тугу тен, холора ол технавия день холора те билет ух, а раз танстеринг тух были, то Ол гаджеттер ембеген қолыры әлбәқтер болады, ол оннық дөттттен, қолыры юрисиген өттттен, қолыры бардың өттттен, олан ұрытағыт. Ұрытағыт, аға. Онына бе специалистер бұл баққары студенттері ме бағы. Будущий специалистер бұл аңтыр. Оны бе ғориент тіреттілері, онына студенттері қоббан бұтмандық. Кендер бара өлі әттерген адиялары болды. Студенттер бұл индикеге специалист бақырандыр да болады. А то на минуте онлайн инспекция бар денеме істебетіме, ол қайдай? Онлайн инспекция ден площадка ме бар, әте боллағана бүтінні бұл Рострудовскай, Федеральная служба по труду и занятости кейна, онна олан кейренгет қаз биде бап, мандык, үші ба сайт, кейреған онна вопроскон мандык примерны қарағын, мандык поисковикан бір айдам арынғын, тон бартын ұтчылы болда, поисковикан бір айдам арынғын қарағын, бұл мандык слушыға қайдағы еді. Он примерно ответ тахар. Примерно, кем опять тебя видим, барн тахара площадка. Он еще бывает опять урием берет. Он на барта был закон ослаясь гонар, барта на практика ослаясь гонар. Он на онлайн инспекции на обращение до урием на тех консультации до урием на тех кахаб, он на ол это гадло про визит кем урием на тех. Эти барты хиги сайк отыр. Эти бу, ага, эти брюню. Сирийские онлайн инспекции. Он ног эмигрулдар. Онлайн инспекция точка РФ. Это было, это на такая киргавикет, такая на федеральную службу по труду и занятости, Роструд, эти ник интерактивные, то что гавин еще внимание уврал. Хом, был хом тут он рук кишта ходит никак. Хобра, бев сайт петер такая информация была такая, бу территориальный дергада, бев такая сайт петер дана такая хобра. Он эти онлайн инспекции да бар. Он эти не площадкалар, профилактика да тугар алгоритм нар давал, инструкции он давал. Бев министерство он как-то вечу дигурляет. Хлопрати профилактикага ми ингрилахпут, грамором это митинг мероприятие примерно току дамы да вот это вот. А пите, короче, дарби бува цапка ми груй буттерсе, она и буттер. Дроволорум миген улебер ноль без ставкага бар диллер, он на заявление сруй диллер ол сеп до, он на телепионгут номерин этин девиттерит. Мада телефон номера 4216. Түрнікке сүрбөйіз 16-та, әбеді жанды пәтәбәқтіне түрнікке сүрбөйіз 14-та. Бұл маңнық бір ситуацияға қылығырада бұл 0-5 ставке бар дейлдері, бұл маңна қасты қайсы қалақ болуынсы, қылығыра сәкірішіне де болуынсы, әбеді жы бәлірін бағалары болуынсы, әбеді жы тоқ болуынсы, қылығыра замен кемерек ұндығар дейлі күндікейіне временне. Оны бәті бағалақ болуына Но хорьем барбап болан, конечно, хорьем он дэхэп. Это его как бы желание, бэта магад. Но итинне туын кэрэхэнады. Основание тэн, да, тохтан султан, султан кэрэхэнады. Но пэс ставка бардип, ну, тоху. Олова сокращение болана, барбапын дэдин сэп, онна болана, үсэй даны, төт бэсэй уже хамнастылын сэп. Олова сокращение тэн бэгэр. Я то хим бир олата батынын сэп, бо хамнасан ары барыргады. Так, себу меха, тохтевиттери. Дарабалырың маңнық ұйытық бар. Үліхеттерге оңнық проф үлі ұйтағы до. Сөбе ұйытыққа құруйдағын. Оны школа по расследованию несчастного случая номерін әтен девиттер. Үліхеттерге маңнық проф үлі ұйтағы до. Антон, үліхеттерге... Амы главны үліхеттер бұл. Үліхеттерге мәйгітан. Олғыр үліхеттерге...
либо же бие, говорит, да, она имеет право визитки, да, пара, пнусеп, да. Оно, то, эти школы, это не было, она, эти эпитнеми бери, я не знаю, пнусеп, не было, она, я не знаю, бери. Турники сюбиус вон алта, турники сюбиус то вон тут. Он разорен, я не знаю, там, на бой школы по расследованию деньги, я их могу трех марам, когда я их увидел, но я хотя ханна уже, я не знаю, бери, пнусеп. Вот он формат подтохудук. Это как для тренинга. Знаешь, иди. Блин, это раз мастер-кластер для инди, а мне олон нукудук. Эксперт, кайдан, хаян, чем бы это. Это командная работа. Ну, как я бы начал дебилер, но для всех, кто я не кажется, так она, конечно, гордок. А для хорони эффективный был. Блин, где тренинг? Он будет тим, те волна, где? Он хана, доктор тут дает. Интерактив, он умный. Чего-то тут дает, вот, не так. Вопрос такой? Ага. Вопрос он попробовал только девять, а была-то, а как тюленеры было, да? Он то эти баспаталарга, педагогтарга, кин берелерга, браларга частер демаларди, тарифная ставка на час холо вроде, но эмье именно с орунан корюкана да, бу именно бу улегка ханнет хайта час полохтаганди, да? Он на карамаран хас кине хас берелдерин трудовый договорын кайдаган корюкана да холо вра. Кине скоинтернатор, интернатор были тох пояслерди, это гэдлы для детей там инвалидов и не было. Он не имеет атын, брабла татын. И дебилдератан олейн корюкана да холо вра. Бо отыт час положенын тюхи бе час уйди болан, тох амнаха карада болан сэп. Ну болан сэп, эрэдин это как тахпын. Блин тохта документ, мэнэк сэнгэрэн корбэк колором мэн негэрдин это ехмэн сэп. Мне метон баратен сынян кардах котом баралар болди. Ага, сынян кардах котом баралар болди. Чахчы бу этен хэп. Ага. Манна му мети школа расследования инден хаябыттар, мақтанабыт бу эпитабик кетер дебиттер сэп. Ага. Это бей бу аныски передачаға буланнаға дебитте. Аныски передачаға хая бу аудитория бут, хая вопроска ханник теманы ретор бутын багар бутын бу WhatsApp тохутугар. Суруйон. Ага. Эп номере өсөк санаты 9914 279 9915 2 ден номерге WhatsAppка суруйон ытын бу үлөгө сыгына ханник ыйтыларга ханник темаларга ге кепсет якатын истекатын багарар гытын бу Владимир Николаевтын жолу тутан лан тутан олорон жакиниттен бу ыйтыкатын сөпсеп. Ага, онна бу химия учуталыгар вредность ден бар до эбехет каянданы бар до дептер химия учуталыгар. Бири каханары касаевтын курдук газбиди тер токка рабочий местага да үле месте тигер специальный оценка условий труда аян бар. Химия учутала, ну, вредность бар болох тахти яныбын. Олларын бу специальный оценка условий труда кайда кыптырын мы көрүп канады. Холар лабораториялар буларга там вредность хим бир бар болор. Им были практические занятия, там, согласно своим, были должностные инструкции, ты говоришь, даже бар был в таком. Мандык лаборатория, мандык доктор баллар. Это программа, которая да бар был в таком. Он вредность тем бар был в таком. Я говорю, когда он брал алтеритет, он не специально оценка слова труда, он не только тебе бедин, и только тебе бедин, говорю, он надо. Он то не те, и пыки, я говорю, улетеритет, ян, и ластен. Я говорю, мне день были хмар, он специально оценка слова труда, меха бар до хохту день. Хох была она, бияка хурия ходун хэп. Бияка хурия мрангат, бия улан да оспитана сэнка слой тулда ыталларан тухугар. Сурукта ыта пунын сэп, эвэ таржи проверка атаққан рейгірі дөп пунын хэп. Ону гоон холдалик болдағаны ди. Үтөй күннен мен маннык ыйтык тақпын, ахранник идалақпын, бастан түйінгі өттігер ахраналы ретім. Білген дворник өлетін эбен берділер, хамнаспыт сен бир, маннык айдық бұхарыққа сөбей. Эбен бер биттер үлетін. Дворник үлетін. Ахранникі дворник үлетін эбен бер биттер. Күнаман қамнахан әппетақтар. Және бұл лағана бұл тұрды ойда ғоргыдың көрі құтын ады. Қайында ғайдың құлы бастан ахранник. Онтон
меня дворник тебе не берет болотрана, хам нас кабельях тех. Не обхолора. Охранник дворник тебе, то что спать, доктор бабу болотрана, болотрана все подать, и дарит тех. Он у кастер 0-2 ставки им был, а не им бир хам нас кабельным берет тех. А в этот же холора будет дворник тебе, то что им бади, это к единый тариф на квалификационный справочник тебе. Он у лана кас биди уля дохунага, бьете предлагает бир ханник тугуна жертных тех. Я понял, у нас дорожная инструкция, я нанял холлар, хас бидди, улеместе тирм, да хас бидди, холлар, улеместе тинки, холлар, кихеха, ол, дорожная инструкция, хаян, да ханы, тирдиллих тех, холлар, буманник, ознакомление в рыхтах. Он на дворнику, улетин килдерин биртах, мене килдерин бире блохтрана, бу документарин коррехонаде. Холлар, эти не было на тохтохох, мене так, абилли было на, эти уже брабку, тинки хивола. Мене билдир, он на камнаске, он уже был на, эти мене кабилли. Улета биллибет, хам нахай биллибет, где там кадра, манна тахана тахасыха, дурти. Он на дворнику летен чахче документы виллихтры надо. Холора документы, мяна дворнику летен, имя орди булахтрына, вы вправе ничего не делать. Мол дворнику летен. Туда гана выхатын дай. Мен инструкция бар, улардан берин, хам наспен эбин, отчауна лилибин. Учутал вон сыл улелятағына бир сыллах пед отпуск лар ду. Внешнее совместительство, проезд, отпуск ден бар ду. Это не имеет доктор точечный вопрос, это не чуть-чуть ханкор Канада, но пет совмещения, внутренние совмещения, холора президент, имбирь хазбиди, третья президент, имбар, внутренние совместительства, блин, лох, все мерки, не так, как мог, это не чуть-чуть корю Канада, президент, лох, поглагат, один только дун, один ханкор, внутренний га, внешний габар, он любит. Антон внутренний кетин не говорил ханада. Улечаха урдевит боллана хамнас эбиллиахтах дуа. Улечаха эльбевит боллана холовра бу атнатас хайс халар балар сюр хурочка аген ден барди. Бетер сюр хурочка боллана эветер эби кюнур лэвит боллана отин не тулен юхтах. Улечаха хасбидиту гэнгур лэвит боллана хэмбир хачетнен эбиллиахтах. Ага. Владимир Ильич, ага, эльбах бойты кирер, он бли, аспыт береге мекеп сәппе, петчете бортулах условиялах, атуынан ол, он носы ганнақ, ага, эльбах айты кир бетете повардарга, энген, нук бардо ден, бабратенник бортулах уляға ден. Здравствуйте, бұн учылы кир бетте, ага, айты, есть ли представитель инспекции в Мирнинском районе, девятте, бля, инспекция, ага. Ну, чели, какие вопросы, когда ну чели так она инспекция труда в Минском районе ден хох. Бияха бу республика ден хаготах подре. Уже косы корка варбат. Она хеттагаскихи бу уля ухарстабун ту хеттагаскихи. Анра атн отдел гаме хеттагаскихи. Обсен тиндик че числен инспектмандик. Ибет ютту бивесту инспекция ва инспектор бар. Бу республика дене. Эсэ баалысты бу нөмер гитен Каталандия биттер. Каста кейхи хуруй бутэп Каталандия нэр. 4216, эбэтэржи 4219, эбэтэржи 4219. Онна сайтка дағаны тугиска дэ корёхотын хэп. Государственна инспекция турда в республике Саха Якутия дэнэр. Бу бейгі республика биттер жақталларға час неделяға қағы дэ биттер. Кылгас болуқ тақты ер жан? Олдолта. Олдолта жас болуқ тақ. Дорабалорун сол бу қарчатын толору төлөнүйөктәг до дебиттер. Замешаемые должности. Онна улана хаалар яктах. Ну толору ден холобра, толору ден булбата холобра, касара ден бар хэнду, касту ден бар булбатах. Тохтар гэбэдэрин прикастар гэрону кэлэр ехтэхтэр. Ну бу проезд тухна нага элбага ыйталлар эбитсэп. Мен каханданы проезд уттуватах боллах бына меха кайдах төлөн юхтэгэ, эбэтэр кайдах компенсация бар булухтэгэ ден. Эсэ бир тема бут эти хэтар булалах. Эти тема бут эти хэтар проезд тихин билик кэлгэ билетэр бир лихтэх. Кайдах тухан ихтэгэ ден холобра. Бары идаллар, бу меха проезд бар, бу Россия дүнен проезд бар, бачыра сумма берәлдер, сегенген идаллар. Оны тем болып атақ. Қая бар сумма болықтақ, онын до конечная точка болықтақ. Қолыбыра мен Россияға Москва бар болықтан, Москва, Сочи бар болықтан, Якутск, Москва, Сочи, допустим, бар болықтан. Оны проезд төлін еқтақ. Оны, біле, хор-хор, ардық-ардық, ардық-ардық,
Джоннер Беллер Урим Береллер, примерно на сумму на меха Уитен Деннер, Эбетер Жароб, справка Ведехтера на Хайлен, Гастен справка Халлер, или Ханвертеретен Гастен справка Халлер, примерно проезд на Булларде. На основании этой справки Кеннер хочет вернуть. Владимир Владимирович, тема не Олох Каянда, она же Кенник, Бардан, Пылинчен, Пылинчен, Ангаскрик, Джикев, все эти пыла, то есть Ргинга, Эльбех, проезд Тунен, он эти Бортулах, условия Лах, в лету Тунен, Менга, Эльбех, Италлере, Бумантан, Кордаха, Буми, проездной девиттер, он эти переработка, Ангаскрик, Эльбех, вопрос, ведь Колорми, Бухетте, час, Улилили, Тимона, Агас, час, Улилили. Но сулгахас переработка была, и он хайдах тюленеру индените ядаллары битсе. Переработка, то он не имеет тема, и ведь колорбоманны ланкадах. Производственный календарь дем бар. Хачас полухтаган, он хачас рулявкетен. Табли чёт рабочего времени тенне хайяндаган ланкаэн бяат тухуттан. Дерлтагаттан лыхатан хэп. Это ваше право. Табли чёт рабочего времени ланкаэн, он, например, соттан аган, бу, он на производственный календарь где-то тенне кор. Интернетка, он на площадкаларга бар. Эбе даже бия хорио хутан хэп. Хайдин. Владимир Владимирович, на Эльбах идти к Эльбе, чтобы мне братан бы ламмут амиджети. Когда короче ларбит Аллах маладжастер, бо Аллах кадикты, ты у найдек катаннлар, бо теме ларгитен биеге каяндагна, а нагаскы бо тем бери ларбитигер бо теме онгстамут бо Владимир Владимировичтен жамия айтаммут, то холан братан жакарой иллях. Хобу курдук жа амия маннак кахтахтык каттар болон. Онтан жа биегитон пакалар. Кеммиткелле, бүгүн бихи кепсетти бит, бу микрозайым тухунан, бу хангаджия тухунан, онна бу үлө тухунан. Кыттыбы кытыр мақтанабын, анығыскы эфирге көрсеок бит, этенге болу. Қыз бенеденек айы әйге береге, суд сокон үп қарчы тухунан үгіз тухалағы білеккет. Бұрапкын біл, тұтус, тухан, онна қарчыгын қалыңатарға, үпкін үксетерге үгіз тухалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердет, әйге берені көрір бүтігер. Үңірабыд. Онтан әйге бері есерді күнәға тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жие кірген күні, олық қорыты көрілік, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олын. Долғы ек үйтөбет доғаттыр. Күнді көрәтшілер бет, қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар, кәрі әйкетін тұғынан тағарыны көрігітігерің әріп.